Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wen-uqmeɣ ssardin, lḥut alemmas akka ad taɣem, rḍel ad teḥwiǧem, ad tneqqim, ad suqmem cwiṭ n lemleḥ, ad teǧǧem de côté. Ssardin-agi ad t-qliɣ d timecḍin, ad t-serseɣ dans une sauce tomate. Atan la sauce tomate ad teḥwiǧem rḍel ṭumaṭic, nnefṣ n tqerrut n ticcert, lemleḥ, tlata tferrawin n rrend, daki zɛiṭra sefruriɣ-tt, ciṭuḥ n curcuma, lkemmun, ifelfel azeggaɣ d ifelfel aberkan. Yakk d lfarina d zzit i lqelyan n lḥut. Ad zwireɣ di lḥut, aql-i xedmeɣ-as-d lfarina. Ad tezwim akkaki. Timecḍin tlata. Ma yili d ameqqran ad tuqmem, ma yili d amecṭuḥ tzemrem ad tuqmem akka rebɛa. Mulac timecḍin tlata. Ad tezwim yakk si lfarina. Akka. Mbeɛd ad tent-id-qliɣ. Tura ad terrem ameqli n zzit. Mi teḥma zzit, ad teqlim akka. Ma ilaq ad t-tekksem lpapya absorbant i wakken ad yecreb cwiṭ zzit. Tura ad teddmem takasrunt, ad tuqmem ciṭuḥ deg-s zzit, ad tuqmem ticcert. Cwiṭ. Ternum ṭumaṭic. Nekk sxedmeɣ daki ṭumaṭic ikunjliɣ. Di lweqt i ngi ma tili rxiset, ad tt-id-ttaɣeɣ akken rxiset, ad tt-rapiɣ, ad tt-kunjliɣ. Ma teɣlay, ad tt-id-jebdeɣ akka. Zdan snat tferrawin n rrend, tlata. Tuqmeɣ lemleḥ. Zdan leɛqaqer-nni. Ad tt-ǧǧeɣ tura teww. Ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus. Ad s-d-rnuɣ nnefṣ n lkas n waman, iwakken ad teww ṭumaṭic akk ad tesɛu cwiṭ la sauce. Ata. Parce que lḥut ad yecreb yakk la sauce-agi. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww. Ma txuṣṣ la sauce, ad as-rnuɣ cwiṭ n waman. Attan tura tewwa la sauce. Atan akka i ilaq ad tili. Ilaq ad tesɛu ciṭuḥ n waman. Teddmem lḥut-nni akka, timecḍin, ad tent-tsersem di la sauce. Ad wen-d-fkeɣ une remarque. Netta iɣsan akka i yellan deg-s, ur sen-kkiseɣ ara. Ma wwan, qlin, wwan, ur sen-tettḥulfum ara. Ma yella win ur neḥmil ara iɣsan, ad ten-ikkes. Ad ten-ikkes qbel ad yeww. Sinon, tagi d la recette, akka i yettmečča. En plus, iɣsan-agi n lḥut ččuren les vitamines. Ɣur-wet ad ten-tḥeqrem, ad ten-tḍeggrem. Ma yella ssardin amecṭuḥ, ilaq ad teččem yakk akken s yixsan. t-ǧǧeɣ ad ittextex akkaki 2 à 3 minutes. Voilà. La sauce-agi ad tecreb. Ad t-ǧǧeɣ tura ad ittextex cwiṭ. Atan tura ɛemmreɣ-awen-d une tranche de citron, cwiṭaḥ n lmeɛdnus. Yeffeɣ-d bnin amzun-is, ssarameɣ ad tɛerbem la recette. Ma teɛǧeb-iken la recette, arut-iyi-d les commentaires. Voilà. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.